vais faire un examen primaire sur vous. Je regarde pour la trachée, pas dévié, emphysème subcutanée, tout ça, toute une classe. Je vais faire un peu de respiration. OK, j'entends les crackles en bas, puis du wheezing en haut. Ici, je vais lever votre chandail. Je vais observer ici. Ma main. Palper les 4 cadrans abdominaux. OK. Est-ce que vous avez une incontinence, monsieur? Au sel? Combien? Urine, ça va? OK. Là, je continue à faire mon examen. Je regarde pour de l'œdème de godet et des médicaments.